Met pe eo al loen-se on nen gant an tok giz e spagnoleg? Met Breizh 'ma ket e Bro-Spagn ha Bro-Spagn 'ma ket e Breizh. Neuze 'blam da be a zo bet lakaet blev war an hent. Da zigentañ n'eo ket blev met on tildenn. Un tildenn welladur an dra-se a lak e vez dirak A, E, I pe O pa vezont distaget Gant ar fri. Amañ, da skouer, hag amañ n'eo ket e lec'h all, ma vez tennet an entildenn e ra amann ha n'eo ket muiañ memes tra. Lak e vez neuze 'ba kanañ, kentañ, heuliañ pe heuliañ, 'vel ma vez lâr e Bro-Gwened. Kavet 'vez 'vez 'ba bloñset ha ma vez tennet an entildenn. E ra blonset forzh per. Benn ar fin e vez kavet an entildenn un tamm partout e brezhoneg, e fin ar verboù alies-tre hag en derez uhel a vez pe le superlatif ma fell deoc'h, 'vel an hini bravañ, an hini kreñvañ, an hini gwellañ!